Bonzour, mo pe lir Ezai 55, le verse 7. To pe lir sa verse la. Que le méchant abandonne sa voie, so fason fer, semin, move semin linn pran, et l'homme d'iniquité ses pensées, qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Die, li pa fatige pardonn twa. Dan le sans ki, kan mo lir sa bout la la, sa fer mwa pans le pasaz Lik 15, le fils prodigue. Kouma li finn retourn ver so papa. Li ti rant an limem, li ti dir li pou retourn ver so papa, pou demann pardon, pou demann pou ki li travay kouma enn serviter. Linn ale. Me avan mem ki li ariv kot li, ki'nn arive, so papa finn zwenn li lamwatie semin. Li pa bizin fer tou le semin pou retourn kot li. Papa la inn galoupe, inn may li for, inn anbras li, li met enn bag dan so ledwa ki reprezant lotorite, ki rapel li lidantite li ena. Finn donn li enn bo zabi, finn touy levo gra, finn fer enn fet. Alor, si to ena bann panse ki pe kondann twa, si to finn fer bann erer, to finn tom dan bann febles, kone ki Die, li to lafors, ki li pardonn twa. Parski kan to lir sa pasaz la, Bondie anvi ki nou, bann zanfan ki'nn elwagne, ki'nn site, ki'nn tom dan febles, retourn a li. Parski li nou papa, li kontan nou. E Bondie, kan to lir sa verse la la, li dir, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Las vedir ki li pa fatige pardonn nou. Nou bizin kont lor Lesintespri pou nou pa retom dan bann febles, pa refer bann erer. Me Zezi, so disan verse lor lakrwa, finn mor lor lakrwa pou pardonn tou to bann pese. Donk, retourn ver Die, parski li pa fatige pardonn twa. Demann li led, pas bann moman de kalite dan laprezans de Die, lir Labib, parski Labib dir, jeunes gens, vous êtes forts, parce que la parole de Dieu demeure en vous. To pa pou for si parol Bondie pa demer dan zot. Par exanp, sa verse la, pou ki sa dimoun ki li konserne la, to'nn realize ki kan mo'nn lir sa pasaz la, to'nn gagn enn lape dan to leker. To'nn gagn lape, e sa parol la inn kominik enn lafors dan twa pou retourn ver Bondie. Se seki laparol de Die li fer. Bondie pa kondann twa, non. Lesintespri li konvink nou di pese. Savedir li dir, e, sa li pa bon, to pran move semin, retourn sur le droit chemin. Se Satan ki kondane. Satan pou dir twa, to pa bon, to feb, to retourn dan to erer, kouma lisien retourn a so vomi, li pou extra donn twa bann panse ki pou fatig twa. Me sa, se pa Lesintespri. Lesintespri, li pou konsol twa, li pou ramenn twa a Die. Dakor? Lape de Die avek twa.